Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê bi qîmet, selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we û li ser temamê Musulmana bin, ser temamê guhdara bin inşallah. Em ji bernama Hedîsê Resûl sohbetê xwe didomênin. Me behsa xêr û fezîleta xweyîkirina zarokê qîzik, terbiyekirina wana kê, mezinkirina wana kê, zewaca wana kê û şefqet û merhemeta li ser zarokê qîzik di vê xusûsê de hedîs Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam Me bîra ev du anîbûn. Hedîsekî dî jî ez ê di vê maneyê de bixwînim. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Qatadete ev hedîsa hanêkî neql kiriya ji Buxarî. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana yusalli ve huve hamilun umamete Binte Zeynebin bintî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem dibê pêxemberê Xweda li mêj dikir û li ser pişta Resûlê Xweda aleyhi salatu vesselam Umame hebû. Umame qîza Hezretî Zeyneb Hezretî Zeyneb qîza pêxember bû aleyhi salatu vesselam. Umame qîza wênakê bû. Pêxemberê xwe yanî neviya pêxember bû. Neviyeke qîzik bû. Pêxemberê Xuda aleyhi salatu vesselam hinga ku li mêş dikir li ser stûyê pêxember li ser pişta pêxember siwar dibû. Dibê hinga ku pêxemberê Xuda feîza secede wadaaha Yani wisa xwe tavişte ser pişta pêxember mubarek. Pêxemberê Xuda îşê xwe jê netanî. Hinga ku çû secde di raştiyê de wê didanî erdê ve îza qame hemeleha û gava ku dirabû ji secdê radibû careke dîtirê wê dida pişta xwe û bi wî şeklê li mêja xwe dikir. Yanî wê qîzikê neviya pêxember qîza qîza wî nakê bû. Di esnayê li mêjê de pêxemberê Xuda hinga ku li mêj dikir wê xwe tavête ser pişta pêxember, pêxemberê Xuda jî wê nedişikand, ew şefqet, ew merhemet li wê dikir. Yanî ne li Hezretî Hesen û Huseyn tenê nekiriye ev muamele hanêkî. Negotî evana kurik in, xem nîne, ez ê li wan sebir bikim lê evana qîzike û çênabî. Yani tefekur bikin di wextekî wisa de ev tiştê hanêkê hatiye kirin ku beriya vêga jî me got wextekî wisa de pêxemberê xwe de ev muamele kiriye bi vê qîzika hanêkê re wexta ku her kesekî hebûna qîzika eyb didît ar didît û ez te re bêjim zarokê xwe bi destê xwe têxistine binê erdê de bi saxîtî pêxemberê Xweda vî şeklê hanêkê sehaba wî vî şeklî didît. Pêxemberê Xweda mesajekî dida. Sehabeyê xwe dida hevalê xwe dora xwe dida toplumê dersekî dida. Lazim e qîzik jî wekî kurika werine dîtin, şefqet li wan jî werê kirin, merhemet li wan jî werê kirin, ferq û meyliyekî nekeve nava wanakê de, ew jî dilê wan werê xweş kirin. Bi vî şeklê hanêkî lazim e qîzik werine mezinkirin, dê û bav gereke bi vî şeklî muamela bi zarokê xwe qîzik re jî bike. Îca em ji vanakê vê dibînin ku pêxemberê Xuda ti ferqekî nexistiye nexebeyna kurik û qîzika de yanî di ser limêjê de dayî hinga Umame hatiye li ser pişta pêxember mubarek siwar bûye Resûlê Xuda wê nexeydandiye bela xwe lê nexistiye wextê çûye secdê ji bo ku nekevê wê daniye erdê û zerar negihiyê de gava ji secdê rabûye careke dîtir raştî Umame daniye ser pişta xwe ser milê xwe mubarek û tevlî wê nake li mêş kiriye pêxemberê Xuda vî şeklî bi zaroka re li mêş kiriye zarok ser pişta wî bûne pê leyîstine û îro jî gelek cara înga mirov li mêş dike di malê de zarok tên bi vî şeklî bi mirov dileyîzin û weya xwe tavîne ser pişta mirov weya weke mirov li mêj dikin evana pêxemberê Xuda vî şeklî muamele dikir gereke tewrê me jî weke ê pêxember bê lê bilê di vir de ehemiyet bal çi ve tê nîşandan ku pêxemberê Xuda bê çiqa ehemiyet da zarokê qîzik xweyîkirina wa edebkirina wana mezinkirina wana kê de Pêxemberê Xweda çi qedar şefqet û merhemet li wan nîşan dida. Pêxemberê Xweda bi vî şeklî ders daye me, ders daye dê û bava heta roja qiyametê. Lê belê weke ku min got, gerek evan hedîsê hanêkê qîzê me bixwînin. Lazim e pîrekê me bixwînin û dînê xwe. Fêm bikin bê dînê Îslamê çi qeder ehemiyet daye wan ake, çi qeder qîmet daye wan ake, çi qeder hurmet daye wan ake. Ew jî li wê goriyê qîmet û hurmet û ehemiyetê bidine dînê xwe ji bo ku ew qîmetê wana were muhafaze kir. Îslam qîmet daye pîrekê. Pîrek hînga ku li Îslamê xwedîtiyê bike wê careke dîtirê ev qîmeta hanêkê were domandin wê çêtir qîmet jê re were nîşandan. Ama malesef wekî ku me di bernama borî de jî got galiben îro hinga ku em li halê xwe dimeyzên halê xelqê xwe dimeyzên topluma xwe dimeyzênin qîz û pîrekê me di vî wextê hanêkê de ji van heqîqeta mehrûm in ji van heqîqetê hanêkê dûr in û bê emriya îslamê dikin bi qiyafetê xwe Bi halê xwe, bi îbadetê xwe, bi exlaqê xwe berê xwe dine bal neyarê xwe ve ku cehaleta, berê xwe dine bal neyarê xwe ve ku heyateke xeyrî îslamî ya. Beriya vêga bila meyzênin heyata xeyrî îslamî çi bi wan re dikir, îslamê çi ji wan re kir, îro lazim e li ku derê bisekinin, gerek ev ji van hedîsê hanê ke ev ders werin standin. Xusûsekî dîtirê jî gelî temaşevana pêxemberê Xuda tewsiya ku di nava zaroka de dêwbav di nav zarokê xwe de bi edalet hereket bikin. Ev jî meselekekî muhim e. Yani ferq û meyliyê nexin nava zaroka de, nexin nava kur û qîza de, nexin nava ez te re bêjim kura xwe bi xwe de bi temamê zarokê xwe re lazim e dêwbav bi edalet hereket bike, ferq û meyliyê neke. Eger ku em aile olarak em edaletê di nava mala xwe de, di nava zarokê xwe de, di nava ehlê xwe de em bi edaletê tesîs bikin, înşeallahu teala wê edalet di nava me de jî were tesîs kirin, di nav xelq de jî were tesîs kirin, di nav miletê Müslüman de jî were tesîs kirin. Lê belê hînga ku em edaletê di zarokê xwe de nekin, em merhemetê di vê manê de bi zarokê xwe re nekin, em dêwbav olarak ferq û meyliyê em bêxin nexebeyna zarokê xwe de, wê ew ferq û meylî, ew bêedaletî di nava toplumê de jî wê zêde bê. Pêxemberê Xuda dibêje, dibê we inne li weledike aleyke heqqan li ser te heqê zarokê te heye. Li ser te ey dê û bav heqê zarokê te li ser te heye. Bê çilo heqê dê û bava li ser zaroka heye, heqê zaroka jî li ser dê û bava heye. Heqê zaroka li ser dê û bava Inne lehum aleyke minel heqqi en ta'dile beynehum Heqê zaroka li ser te çi ye? Ku tu di nava wanakê de edaletê bikî. Ferq û meyliyê nekî. Yanî heqê zaroka li ser dê û bava yek jê çi ye? Gelek heqê wanakê hene ê ku îro min ser disekinin yê yek jê ew e ku mirov di nav zarokê xwe de bêedaletiyê neke pêxemberê xwe de. Weke hev mirov wan bike. Ji yekî hez bike ji êdî hez neke çê nabe. Tiştekî bide yekî nede êdî tirê çê nabe. Ez ji te re bêjim hinga mirov malê xwe, milkê xwe mirov nava de payî kir weke hevdu mirov payî bike. Pey xwe re jî hinga mirov em bêjin pey mirov re hate payî kirin dîsa weke hevdu were payî kir. Xwedayê Teala ev xususa hanêkê ji xwe bi Qur'anê ji me re tarîf kiriye. Yanî em bêjin hinga ku mîrasa dê û bav were bela kirin paya qîza çiqas e, paya kura çiqas e ev tişta hinekê zaten hatine teyîn kir. Gereke dê û bav vê xusê de yanî li gor Quran û Sunnetê hereket bike. Lê belê bi saxîtiya xwe jî em bêjin hinga ku tiştekî bide zarokekî xwe wisa bike ku em bêjin her zarokê wî nake jê îstîfade bike. Xwarinekî tînê, eger cilekî tînê, eger qenciyekî dike, eger bi deverekî wa va wa dibe gereke bi edalet were muamele kirin. Çunku hinga ku em vênakê nekin, em zulmê bikin, em bêedaletiyê bikin, em ferq û meyliyê bikin, wê ew bibe exlaq di nav zarokê me de. Zarokê me wê vî tiştî ji me bibînin, wê vî tiştî ji me hîn bibin, wê ew jî ji edaletê dûr bibin, wê ew jî ji ez te re bêjim ji merhemetê wê dûr bibin, wê ew jî edaletê bi hev re nekin, wê ew jî ji hev dû hez nekin, wê ew jî ferq û meylê û exlaqê ferq û meylîtiyê îltîmasê wê di nav wa de jî bi cî bibe. Yanî ew tiştê ku ji me dibînin wê di nav zarokê me de bibe exlaq. Eger ku edalet jî bê wê bibe exlaq, eger bêedaletî jî bê wê bibe exlaq. Ji ber wî qasî mila mirov bizanibe ku mirov çi nîşan bide zarokê mirov wê wê nake ji me hîn bibin. Îca hînga ku em dêwbav em li nav zarokê xwe de bi edalet hereket bikin. Em ê dersa edaletê bidine wan. Sibê ew jî ji zarokê xwe re wisa bin. Ew jî wê ji hev re wisa bin. Wê bêjin bavê me vî şeklî dikir, demek lazim e em jî vî şeklî bin. Çunku zarok ewil her dersê xwe ji dê û bavê xwe distînê. Belê kema enne leke aleyhim min el heqi en yeberrûke bê çilo heqê te li ser wa heye ku em bêjin çi bikin ew zarok Hurmetê nîşanî te bidin, qîmet bidine te, saygiyê ji te re nîşan bidin. Bê çilo heqê te bi vê manê de li ser ser zarwê te heye ku te bavîtî qebûl bikin, hurmeta bavîtiyê nîşanî te bidin, qarşî te de bi edeb bin, bi hurmet bin, bi xizmet bin. Te dî va tiştê hanê çilo mirov ji zarokê xwe hêvî dike û heqê mirov e li ser zarokê mirov ku zarokê mirov vî şeklê mirov re muamele bikin. Eynî wekî wê nake heqê zarokê mirov ji ser mirov ew e ku mirov çi bike? Mirov di nav zarokê xwe de bi edalet, bi merhemet mirov muamele bike, mirov ferq û meyliyê nexe nav zarokê xwe de. Dibe ku mirov ji yekî zehftir his bike bi qelbê xwe. Yanî edaleta ku em behs dikin ne ya ku bi qelb bê. Tedî hijêkirina qelb ne di destê mirov de ye. A îca lê belê gerek ev çi nebe? Ev hijêkirina hanêkê ku dibê mirov ji yekî ji êdî tirê zehftir his bikê, gereke evane nekevê muamele mirov de. Yanî mîsalen ji xwarin û ji vexwarinê, ji cila, ji şekala, ji mejmdana qenciyekî weyedana mal û milkê xwe falan gereke mirov çi neke divê xusa hanêkê de mirov nebe wela kêfa min ji filan kes re zehftir tê ez ê zehftir bidime wî nakê. Mirov divê xusê de edaletê terk nekê. Dîsa hedîsekî Resûlê Xuda aleyhissalatu vesselam ittaqullaha ve adilû ewladekum ve adilû fi ewladikum. Pêxemberê Xuda dibêje çi? Dibêje Xwedê bitirsin û di nav zarokê xwe de edaletê bikin. Ji Xwedê bitirsin, di nav zarokê xwe de edaletê bikin. Yani demekê hînga ku mirov edalet neke, mirov neûzûbillah dûr de ji Xwedê natirsê. Yê ku ji Xwedê bitirsê, lazim e di nav zarokê xwe de edaletê bikin. Di nav qîz û kura de û di nav kura xwe bi xwe de. Mesela îro en kêmayîkekî me yê mezin çi ye? Di mîrasê de Qîs têne mehrûmkirin. Qîs têne mehrûmkirin. Yani bira jî vê nakê îhmal dikin, bi saxêtî bav jî vê nakê îhmal dike. Halbuki Xudayê Teala çilo ew ewlad dayê de ew jî ewladê wî nake. Bê çi qedar lazim e heş kura bike, hew qedar lazim e heş qîza bike. Heta Pêxemberê Xuda dibe hinga ku ez ferq û meyliyekî bikim, Di nava zarokê xwe de ez ê tercîha qîza li ser kura bikim. Yani hinga ku ez ji yekî zehftir hez bikim, muhtemelen ez ê çilo bikim, ez ê ji qîza zehftir hez bikim. Hinga ku ez eger ez bixwazim îltîmasekî bikim, ez ê îltîmasa qîza li ser kura bikim. Yani lewra qîz daha zeîftir in, daha merhemet, ihtiyaca merhemetê heye, daha eşem ji bo ku duygusal in, tilê dimeyzînê fitrî olarak Îlgî, eleqe zehftir ew hêvî dikin. Ji bavê xwe, ji diya xwe, ji birayê xwe dixwazin ew îlgî eleqe bi wan re were kirin. Halîle lazim e ev wene muhafaze kir. Yanî bira gereke di vê manê de xwehê xwe îhmal nekin, bi bi heşêkirina xwe, bi ziyaretkirina xwe, bi qenciyê xwe falan. Çunku heqeten ev hêvî ji wana tê nekir. Ha keza malê bavê mirov, Eger ku bi mirov mah bê, lazim e heqê xwîşkê mirov li gor şerîeta Xweda çi bê, bê xwestina wana kê. Welew ew nexwazin jî mirov bidê wana kê. Bila dilê wana kê xweş bê, heqê xwe bila ew jî bigihîjine heqê xwe. Bê çilo hînga birakî mirov heqê bike, heqê mirov ji mirov bistînê wê ne bi dilê mirov bin. Xwîşka mirov jî hînga ku mirov heqê wê nake ketim bike û mirov ji malê bavê xwe mehrûm bike, ew jî insana fitrî olarak ew jî wê pê mehzûn bibe. Welew şerm bike di nav me de genelde Adeta bûye eyb dike bi qîzekî ku ji bavê xwe we ya ji birayê xwe dawa heqê xwe bike, lê bilê lazim nake kî ku vêna bixwazî. Bê xwestin gerek ev tiştê hanêkê wir nekirin. Ha keza di hejêkirina xwe de mirov bêedaletiyê neke weke hevdû miho hej ewladê xwe bike. Yani welew di dilê mirov de yek bi qîmettir jî bê, yek bi şîrîntir jî bê, lê belê mesela di çûn û hatinê xwe de, Di ez te re bêjim dan û standinê xwe de, di îkram û qenciyê xwe de gereke mirov çi neke, mirovî tiştê hanêkê vê edaletê ji dest neyêxê. Yanî sahabeyek tê ba pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam. Kurekî wî pê re ye dibê min işte kolekekî daye vî kurê xwe min bey vî kurê xwe kiriye dibê ma te daye vanê dî jî dibê na. Dibê wî wextê ji wî jî bistîne. Yani madem te daye wî û tu nadê vanê dîtirê dibê sebebê bêedaletî wî wextî tu jî çi neke nede wî jî qena bêedaletî nekeve nava wana kit. Lewra bêedaletiyê hinga ku mirov bikê ev bêedaletiya hanêkê dibe sebebê hesûdiyê, dibe sebebê kînê, dibe sebebê nefretê, dibe sebebê ez ji te re bêjim fitne û fesadiyê. Yanî digel ku Hezretî Yeqûb ferq û meylekî zahirî netêxiste neqebîna Hezretî Yûsuf û birayê wî de jî ama çima ku hecêkirina Hezretî Yûsuf Hezretî Yeqûb li ser Yûsuf zêdetir bû, biraya vena didît û bû sebebê hesûdiya wan heke heta ku qesda kuştina Hezretî Yûsuf kir. Bû sebebê wê nexweşiyê ku kete qelbê wanakê de. Ha îca hingiya ku mirov di nav ewladê xwe de mirov bêedaletiyê bike, mirov di qelbê wanakê de kîn û nefretê li dema hevdu bi cî dike. Dibe sebebê fitnê. Ê yanî toplumekî ku di nava aîla de Huzûr tune be, toplumê de wê tune be. Gava edalet nava aîlê de tune be, wê toplumê de jî tune be. Gava şefqet û merhemet nava aîlê de tune be, wê di nava toplumê de jî tune be. Xalîben wan kesê ku di nava toplumê de îş û karê wana xirabî ne, neqencî ne, dizî ne, ez ji te re bêjim vanê ku xirabiyê dikin nava toplumê de. Li wana ke hinga ku mirov dimeyzêne xalîben ewan kesê ku di van aîlê bi vî şeklî de yanî mezin bûne, Ji merhemetê dûr mezin bûne, ji şefqetê dûr mezin bûne, ji edaletê, ji heqiyê dûr mezin bûne. Lewra vêna ji dê û bavê xwe ji bo ku nedîtine, di ruhê wanakê de şidet, ruhê wanakê de xirabî cih girtiye û bûye sebebê ku îro vî tiştê hanêkê bi toplumê re dikin. Ji ber wêna gelî temaşevana dê û bav Li ser edaleta neqebêna ewlada de gereke daîma hej xwe hebin. Welew di dilê mirov de tebî dibê ku yek ji yekî dîtirê zehftir were hiskirin jî ama hinga mirov tiştekî anî malê weke hev her kes jê bixwî. Hinga mirov ez te re bêjim tiştekî kirî weke hevdu mirovê ji hemiya re bikirê û yaxud yekî mehcûb nekê, yekî mehrûm nekê yê dîtirê ji te re bêjim bi zêdebûnî mirov xwedîtiyê lê nekê. Gava ku evana vê wezîfe hanêkê em nekin me hiqûqê zarokê xwe bi cî naniye û roja qiyametê jî wê ev hesab bi mirov re were dîtin. Ji aliyê dîtirê ve wê bibe sebebê kîn û buxd û edawet û neyartiyê di nava bira de. Gelek cara mirov ji insana bi hîkaye va tiştê hanêkê guhdarî dikê dibê wela bavê min ji xwe biçûçkayî ve ji hij min nedikir û ji filan kes zehftir hij dikir û gelek jê ku tên meyzênê insanê ku tên dikevine qirka hevdû de dibê ka işte bavê me milkê me daye vî birayê me û nedaye me û ce ketine qirka hev de û ce bi hev ketine û ce diçine şerîetê ce diçine mehkemê vesayre ev nexweşî û ev fitnê hanêkê di nav ewlada de Gelek cara em hemî dibine şahidê va tiştê hanê. Ji ber wêna lazima çi were ewkî kirin? Lazima ewil dê û bav di vê xusa hanêkê de nebin sebebê van tiştê hanêkê. Xusûsekî dîtirê gelê temaşevana, xusûsekî dîtirê Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam Dibê rojekî قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي وعنده الأقرع أقرع بن حابس التميمي جالسا فقال الأقرع إن لي عشرة من الولد ما قبلت منهم احدا. Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam rojekî Hezretî Hesen dibê maç dikê di wê wextê de jî wê kêlîkê de jî dibê Eqra bin Habis navê sehabiyekî li ba pêxemberê wî halî wî nakê dibînê dimêjîne ku pêxemberê Xweda nevîkê xwe Hesen maç dikê û falan wisa pê şa dibê. Ev eqra dibê ya Resulê Xweda dibê deh weledê min hene, deh ewladê min hene û heta îro min yekî tenê jî maç nekiriya. Tefekkür bikin. Tabi şefqet û merhemeta li ser zaroka Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam di vê maneyê de dersê ku didê min behsa wê dikê. Yani dê û bav olarak Pêxemberê Xweda. Bê çi qeder di vê maneyê de li ser zaroka bi şefqet bû, bi merhemet bû û muamela wî çilo bû. Yanî hinga ku Hezretî Hesen maç dike, ev sahabe dibê deh ewladê min hene heta îro min yekî tenê maç nekiriye ya Resûlê Xuda. Dimînê şaş. Pêxemberê Xuda çilo Hesen maç dike. Û pê şa dibe û jê his dike di vê manê de. Pêxemberê Xuda çi jê re dibêjê? Dibê فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا هنگا کو اقرع وینا دبیجی پیغمبر الاقرع دمیزینه ثم قال من لا يرحم لا يرحم يعني کسی کو رحمه نکی رحم الوانا نایکرن اوانا رحمه اوانا رحمه رحمه مثلا حضرت حسن جي حستكم وماچتكم وبرسنگ اخفدم خدا ده کردابنا تا ده اولادابنا تو تفینا نکربه اف رحمت قلبی ده تنبه رحمه زاروكا نكي خدا تعالى رحمه التناك يعني دبي مرو رحمه الهف بكي حتى خدا تعالى رحمه ما تفدا بكي خدا برحمة أخوة ما تبارا معاملة بكي إن شاء الله. أما تنداويا برنامج أخوة حتى برنامج كده من تبدأ بمن خير وخشيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.